Powiem Ci szczerze, Michał, że jestem sam ciekaw, w jaki sposób Tomek Niespor będzie tym agresywnym boksem skracał ten dystans między przez te długie ręce Remigiusza Niemieckiego. Tak, Tomek, świetna stójka. Widzimy zmiana pozycji, to pewna nowość i zmiana w stylu zawodnika z Chorzowa. Również elementem, który ładne od razu wymiany, presja do przodu ze strony Tomka. Również bardzo mocną stroną Tomka Niespora są defensywne zapasy. Próba wysokiego kopnięcia ze strony zawodnika z Bielska. Poluje na łydkę cały czas Tomek. Ładnie pochylona głowa i od razu kontruje. Przyjmuje jeden cios, oddaje dwoma bądź trzema. Nieprzyjemnie walczy się z takimi zawodnikami. Już pierwszy cios skleił się z brodą Remigiusza. Ładna próba lewego midla z pozycji Mańkuta. Widać, że pomimo iż jest to walka półzawodowa, bardzo wysoki poziom. Spokojne szachy, badają się, nie lecą na hura. Ładna kontra ze strony Tomka ponownie. Ale uważam, że też tutaj... I pierwsza próba zejścia ze strony Remigiusza. W oczach Remigiusza też widzę dość spokój, jakby panował nad tym, co się dzieje póki co w klatce. Tak, raczej spodziewał się tego, że Tomek w stójce będzie narzucał mocną presję, więc pewnie stąd ten spokój, nie jest zdziwiony. I to już, o czym mówiliśmy wcześniej, ten najbardziej wyniszczający, wykańczający element walki MMA, czyli ta walka przy siatce. Wydaje się to nudne dla oka, ale jest bardzo wykańczające. Na ciągłym spięciu pracują teraz dwaj zawodnicy. Bardzo ładne defensywa ze strony Tomka. Ten uchwyt prawą ręką, tak zwany overhook, jest gwarantem tego, że nic złego tu nie powinno się zadziać. Bardzo dobre kolano Remigiusza. Tutaj widać, że Tomek odczuł to kolano na tułów. Próba obalenia za obie nogi. Bardzo ładnie też skleił teraz kolano z tułowiem przeciwnika Tomek. No i odczuł to Remigiusz. Widać to, że skrzywił się po tym kolanie. Widać, ile pracy tutaj kosztuje te zapasy tutaj pod siatką, ten clinch. Kolejna próba zejścia. Jedna noga wyłapana i przewraca Remigiusz. Ciekaw jestem, bo już w zasadzie 10 sekund do końca, jak ta runda będzie wyglądała na kartach punktowych. Tak, wydaje mi się, że tutaj stójka była pod dyktando Tomka Niespora, natomiast te obalenie może tutaj też fajnie zapunktować na korzyść. Cieszę się, że nie jestem sędzią punktowym, Ja dokładnie, ja to bo samo nie wiedziałbym, jak to rozegrać. Na pewno ta pierwsza runda kosztowała ich wiele sił i to widać tutaj po obu zawodnikach. Tak, aczkolwiek sam z własnego doświadczenia wiem, że nawet przy skrajnym wycieńczeniu ta minuta przerwy między rundami to jest w teorii tylko minuta, a w praktyce to naprawdę jest zbawienne i czasami na początku tej przerwy między rundami wydaje się człowiekowi, że naprawdę już zbyt wiele nie będzie w stanie pokazać, a po upływie tej minuty jest w stanie naprawdę pokazać jeszcze fajerwerki. Widzimy teraz na replayu to udane zejście. Bardzo ładna posadka właśnie za jedną nogę tutaj, że udało się tutaj zrobić to. Tak jest, zapaśnicze abecadło. Bardzo fajne też przytomne zachowanie ze strony Remigiusza. Nie dało się obalić za dwie nogi, kilkukrotnie to ponawiał. Tomek dobrze to bronił. Uśpił trochę tą defensywę Tomka. Zszedł do jednej nóżki. Spokój, ta konsekwencja też pod tą siatką, nie? Cały czas dążył, jakby widać było, że nie dało się te dwie nogi, udało się za jedną. I na kartach punktowych na pewno będzie się to liczyło. Druga runda przed nami, od razu Tomek z mocną presją do przodu rusza. Ładny prawy krzyżowy. Pięknie to wyszło. Ładnie Tomek O, ten lewy sierp śmignął tutaj. Miesza płaszczyzny ciosów. Uderza raz na górę, raz na dół. Miesza te ciosy na korpus z ciosami na głowę.
Też ten niepozorny front kick, jak zauważyłeś, co jakiś czas próbuje Tomek kopać na ten tułów, to jest takie niepozorne, w kamerach to nie widać, jakby to było, stwarzało jakieś zagrożenie, natomiast Tak, tak, ale odbiera ten tlen. bardzo, tak. Ładny prawy krzyżowy, ale widać, że odporny na ciosy jest zawodnik z Bielska. Hop, ładny, tym razem lewy krzyżowy z odwrotnej pozycji. Widać, że naprawdę ten wachlarz możliwości Tomasza Niespora w stójce jest ogromny. Nie wiem, czy ty miał tak samo, ale ja mam tutaj wrażenie, że jakby zaraz coś miało wybuchnąć, któryś miał rzucić tymi rękoma i zaraz jakiś celny cios. Ładnie, spaść kolejny na prawy ze przeciwnika. strony Tomka. Niesamowite w stylu Tomka Niespora jest to, że on się w zasadzie nie cofa. Gdy przeciwnik rusza z kontratakiem, on po prostu staje w miejscu i chce wymieniać ciosy. Lewy middle kick, potknął się Tomek i po raz kolejny znajduje się na plecach, tym razem troszeczkę przez swój błąd, troszeczkę przez pecha. Plusem tej sytuacji jest to, że znajduje się plecami na siatce, a to daje mu możliwość wstawania i dobrze byłoby dla losów tej walki, gdyby udało mu się wstać, ale widać, że tutaj naprawdę wie Remigiusz, jak kontrolować. Blisko skleja się biodrami do Tomka. Bardzo mocno Próba wciska sweepa go. z motylej gardy. Bardzo przytomnie Remigiusz odciągnął Tomka od siatki. ...30 sekund do końca rundy. Kolejna próba przetoczenia przeciwnika, ale znów bardzo przytomnie z góry Remigiusz Rzemieniewski. Bardzo mądrze rozkłada ciężar ciała tutaj, mimo to, że jest w pełnej gardzie. O, już nie, już przejście do półgardy. Widać, że bardzo ciężko oddycha już reprezentant Spartana Chorzów. Obu ta runda kosztowała wiele sił, widać tutaj po obu zawodnikach. Ciekaw jestem, jak będzie wyglądała trzecia odsłona, bo pierwsza i druga runda w zasadzie bliźniacy. Stójka pod dyktando Tomka, zapasy i parter pod dyktando Remigiusza. Na powtórkach widzimy te front kicki, o których wspominałeś. Ostatnie instrukcje ze strony trenerów Patryka Żydka i Mariusza Radziszewskiego. I czas na trzecią odsłonę tego starcia. Po raz kolejny, jak to ma w zwyczaju, Tomek rusza do przodu mocną presją. Ładnie szachuje tymi pozycjami Tomek Niespor, przez co też utrudnia przeciwnikowi tę zapaśniczą pracę. Ładny lewy sierp. Odczuł tam chyba którychś z ciosów, ale teraz nie wiem, szczerze mówiąc, czy Tomek się potknął, czy odczuł któryś z ciosów zadanych przez Remigiusza. Wydaje mi się, że tam krótkim sierpem zawodnik z Bielska skontrował reprezentanta Shark Top Team Bytom i Spartana Chorzów. Nie ma innego wyjścia Tomek Niespor niż łapać overhooka i próbować plecami po siatce, krok po kroku wstawać do góry, ale widać, że już jest naprawdę bardzo zmęczony. I znowu tutaj konsekwentna praca Remigiusza pod siatką, bardzo dobrze rozkłada ciężar ciała, dopycha, dociska Tomka do tej siatki, próbuje cały czas pracować, nie daje argumentu sędziemu, żeby podniósł tą walkę, cały czas pracuje. Tomek próbuje sobie tutaj robić miejsce, kładąc przedramię na brodzie Remigiusza.
Tomek nie odpuszcza. Cały czas próbuje postawić się w tym parterze, wstać do góry. Jest to chyba jego jedyna recepta na to, żeby tą walkę wygrać. Mianowicie wstać do góry, jak najszybciej będzie to możliwe i w stójce szukać swojej szansy. Ale bardzo dobra kontrola z góry Remigiusza Rzemieniewskiego. Obejście gardy i z półgardy gradem ciosów zasypuje Tomka zawodnik z Bielska. Te ciosy nie zrobią tutaj dużej krzywdy Tomkowi. Myślę, że Tomek jest na Ale tyle odbierają bardzo dużo tlenu. Dokładnie, dokładnie. I na kartach sędziowskich też pewnie to będzie się liczyło tutaj. Ostatnie 30 sekund tego pojedynku. Czy uda się Tomkowi? Pięknie wstaje do góry, ale szybko hamuje jego ofensywne zapędy Remigiusz Rzemieniewski. Kolejny element taki niewidoczny i niepozorny to te ciosy na tułów zadawane w parterze. Widać, że bardzo dużo tlenu zabierają Tomkowi. 10 sekund do końca i mocny zryw ze strony Remigiusza. Również bardzo aktywnie z dołu pracuje Tomek Niespora, jak pokazał Krzysztof Głowacki na ostatnim KSW. Z dołu również można znokautować. Nie udało się to niestety mojemu klubowemu koledze. Oboje bardzo zmęczeni. Let's go.